Halo, assalamualaikum. Tau rodo. Anynyoroki anne. Kau mana nyoroki, telepon ngaseng jako. Ini ballo. Mangko sero tu tangki. Iyo, ini cikku. Iyo, mae mako. Sero di. Pirang batako nakaroki? Sero tu tangki. Oh, iyo pade, pasamemi cit sinampe na. Joki accodeki sinampe. Kira injo balla'na pabulu cit kanyingke. Iya. Tena nissengi. Inta lanjut apa sumpahnya injo? Are karasa'na mere nakke kare sumpah tungko kuta'nang kana kamma injo balla'na injo pabulu citka. Ero apa naganre sumpah kalu. Canda ro membo ero balla'na nakke teja nakke. Ngapa njo mintel kero kuanu, supaya kasi naganrang kaluku. Injo mae anak-anak e, tama deng kutana ide gappa nisseng injo pabulu citka balla'na. Oh, kan anak-anak lagi-lagi. Oh, Wendi, teako lari, woi. Balla'na injo pabulu citka kuboya. Taja nakke palukka-lukka tau. Woi, kira injo balla'na pabulu citka na. Injo, injo ilalang. Iya, nih tahu balla'na? Iya. Nek ji lalang? Iya. Iya, pade. Nah, tama. Iya. Eh, bangki nai, bangki nai. Eh, naka kata skater maki jeppo maki, ngapa nonrong nai ko? Ini apa sanganta kuero dallekang? Kita nyoba ballo. Iya. Ih, cuy, ih, cuy. Dari kecil. Ero kecil. Sallona kuboya ballatta kare. Kugappa, dettana anak-anak kuta'nang, tena kugappa ballatta, ka sumpana intel anjo, ero sumpana ganrang kaluku. Te batenu ero cip, lampapi sumpae na nai, nuronrong ma, kadi kejeppotki. Te kamma minjo skater ki, lima skater. Kadi tena nasa'ring se'rea katuju. Jari nia' jana sibilangang be? Temo kana sibilangang be. Sisa'bu lagi embere' nania'. Jackpot apaki kana je kamma digappa? Jackpot anu nia', teai kake mera, teai kake biru. Kake tidak pakai celana sama kake pakai boxer. Jackpotna. Adakah sedekah saudara? Anak-anaka taua di lorong. Kana maja kutang ri pala sedekah. Nakke kuanre ko passabe ballo. Ngapa na sedekah nyamanu boya? Anu nimodalli injo. Deh, anne sirubattang iya nakaluppai maki iya, punna jamu citne, punna bangngi-bangngi semballakku ji ninung, bi'bikangku, apangku tena le'ba' malli kaluru pole. Punna injo citna te bage-bage, dede. Temo sare nginung. Kirimmi mae idinu, nakke kiringiko. Eh, batena tongko palo-palo memang. Nakke mangkiringi sampe 10 be langsung. Inantu seng kau taccidi, anne mintu piti kana-kanaya iya. Kai taccidi anu, idinu, nomor idinu kiring. Tolong ngapa bate lange-langering, utampa sagenna. Ilalang ji anne bari'basa kaya dede, jari tenamo nalangngere' anne tolingku sike'de'. Motere' kapang de, na sinampe pagera mae ballonu, kiring memang mintu. Tanja'na antu mae, ka tau ero' ja pala sedeka. Nasessamo nakke bangngi-bangngi, bangngi allo pala sedeka anjo mange. Tale'baka tongi naciniki jeppo nasanging tappalaka, pasti palaki. Umpajaina pole napalakka, 10 be. Ngenungmo sampe rassi membere.